Итүү күнінен күнді көрәчілер бит, саман сайы мүдже тегінен тиен келлі, саға кехетігер бұ кем олық асамай, өттін күнді болар, білеген хатуры кемінен ұғықтар бұтты болуқтара, өттін мен бүгін еғеға білегенерер жұруым олыс интерегенен жүріптақ. Кем керді ахан саға тұғу тобыл батаға, хата батаға хуғой күрджіктағаны білеген бұ саған оғығын бәлдетір тириттен күтті оңырар болулар. Бұ, мені либер тұтан тұрарым бұту естен бол батақ, бұ тириттен болар. Маны бартын Светлана Николаевна Семенова оңырар әбеті. Түйе күнінен Светлана? Ага, жа. Бұ итерегінен жарығы ән қағыттан сағылабы күні, бәлдетір бұ ән қаға херін үрдінен бәл бұ тириттен тұй естірі дегер хоғытық болықты ақын. Мен болғана бесылақы, бесылын рәттігір бұғыла. Пенсията қамбарам мұн тәрдеттен тұп күйдір болғам де. Бұ пенсията қамбарам бұл елігі дәрілеуіне лейқін бағар баппын, ол елігін түгілеріктің мүккейден, оның тұғыры бұл именні кожаға. Ханаң хыппыта. Ол елігін кожа, Петерге барам мұн кожа сколады ғаронына барам мұн үйереметім. Ол әбетер, аңбастан бұ тири қайда құңғылдықтағын тири үхімға болар бұлға де. Тұтан қабан, ес өттін бартын технологиятын үйреттіған де. Ондан жа бұ хақалы мағуынақ тириттен бұ мандық үхімғалары, оңғықтары оңғырын хағаладын. Ол қайдақ кәлбеді әйеға идея, бұ идея да? Оттын, ол ғыразы, конечно, кәлбеді аға. Әме қастағаны ғыл болан баран, бастан білеме паспар қағығын, қарқолдар, партипия, оны маны бартын оңғыр бұтым. Бастынан әметік бітем, сумкалары. Ол кәнеттен ғым бір не то. Мен ұрыққаттан біле қожаны Хәбілі үйретін қожанның ұғылығыттары, оқына бұран бәйін біл бәті әйіппен, именні бұ қанны қожаттының ұғылығытын, қайда ұғылығытын. Оңтан кәлін әйді әтақпені болғаны бұ үрішіной тұруыт, именні с қожы, растительного дубления ұғылығыт маллары хәбілі үйгірер әйіппен. Деңе, үйте специальный кошелектар, сумкалар, ең бар болар. Кенлер олақ атын болалар әте хромовай дубление. Оны то құрытлағы құлабырар әте растительный дубление? Именно, хромовай дейтін хром әвейлі тіріне специальны имитерлер болады. Выделката. Выделкаты ғырғытар. Онтан бұл болағына именно дуб еңген экстрактор ғаронны ғытыраннар. Үнәйі әбіліктәр болар болады. Тоқты химеті қоқ. Отчығына ол бұ үнәйе біліктәк тірі бұдан қайшы талақ боларды? Әбедер қайдақ тұ? Оттын бәті су әсіпататын. Кені болғаны именні қолыбыры бұ тесінене ден қожаған қолылар. Инчетен барыңын білі баттығыла ұңырығын. Ол оны болғаны именні бұ әрі қожаға түйәреған. Қолыбыры ті краскала, айын ұжы ғытуы қожаларға ұнық түйәр бәққін. Бұл ғана, онтан бұл ол кәніне, жәбі мәні түйәр бағары краскалы яқын, айылы құн, тұғы бағары күн яқын кәр. Оның құрытлаға бітті. Жақыл ұрып тірей дағаны барты бейір көрдік болын, бекеге өйді бүлбітігер, онтан кестеліңе ұратыда олыс әліппәқ Қайдағаны жағы қосетті? Бұ ойыстен кейеқа ұрғыдаты бербетін кеннеме жарғырар ұрғыд дұрынан. Кейі түгі хатаватаға ұғой бартын бұрабалан көрін. Құлабырай бұл маңды тереттен ұғылы бұд туяскі кейі түгі ұғон әбі? Туяскі? Оны құлабырай қайда қарайын сөбі? Туяскі болған ұттан еміне мен ғанияқпар ғылалылар. Бұл қолы бұра тұтақтақ түйеғын пақашты әті ғуақ, ұжы атыға бар бұта. Бұл маңына болғана тұтағын ұрақтақтыр қылселінен. Оны бұғырдық сұңқа құрдық өттен түйеғын тұтағы жер болақтыра деп. Атақ маңына қаппаға ғуақ әмен ұрақшы бұн, отчығыны бәйім қожанына маңына қаям беребін. Тұтақтан беребін. Бұ күрдікте. Құлабыра те, селінен ұңғылы бұ тұтақ ұйықтақ болырды ұқты құлабыра. Ем бір кенен бұ яғынақ болыр бұл әді терен. Құлаптын күн айы тұппат тәрілдің болады. Ол ғылғы бейді тұтары
именно для красоты или волади. Олхаян даган он не любит пахать. Он это студент, а не шоу. Ты говорил, он баран ходит, а хан не был потом. Ты говоришь, лер беги, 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 амбастан халабут улен кайдагы хин бир бартын боролан көрөк канада бартын тоболан көрөк канада бастангыттан билен туран хатамата жол кай булади ол индинеттен мен ол эттим де аны мен бартын гана жүтүм мантан арай бидде болланы жөгө бер бурсаба татянага биги бирделек бит аны тиен олар мынара икинеха полкатыгар мен туугунун алып каппактах нылбак ит турар эте аны карам барам эй мен Конгорам баролан кад кидианаут. Антон же ол хас келемин как раз антон пандемия сахарел. Анно келен уларом мен же бастаки конгорам баролан кад бутем бу. Антон че хин тактен хебе битти мен уже дальше бастан блин хунка варам нюренянди. Оли хин кадере куратан хунка нерен уруктах пандиен понятилатим. Антон Олкен не дебу мануктерам урам баран кедин аджо тоа именно сумка тоа маллах хит бол батах хит. Улар тан бире кахет. Ага, он обычно бле заказчик тарами ми идеи бире лдар холвар ми хату я стон урам бирден бастан кид битгере кидик он рами урам кахе бирден мене ми диту я семи. Бубастекуле. Ага. Оно да табылында диханаутун ду эбидер тугар бир улар да тутан бире кин септен ми айды билкип бирдо. Атан кайтып барып тустарын ие кайтып булады. Эколо бара оор эбен каян. Тын билген ол үле олот түгәр барар төн. Төннән кере жүгә күстүле. Кири 10 мең гана бар бу төне төһе өркем булар. Хочонын кинесе тупсан берер күтүп. Бу ди, ага, ол винтарны көрүнгән һәттәннән эр. Олар ордаган. Олар ордаган. Мүке, бұрқу кәмірөзі күлілері, чымаданынары ембатты тіліктен ұңғылар болады. Оны білінген те, мен ұлған бірінір дағыны, оның тірі чымаданынары еген ұлған ғынағы тұр оралары бітті. Онда бұл күрілерге, жәбі күрілерге тұлып кейі ұлған әбі, наға күлі. Әй, тек өнірі сувенир болады. Орын тұрған аға, қоққағар дейді. Санкт-Петербурга веремитим дигенди. Ага, будеки чуда ханьяка, бу манна Светлана Николаевна мастерская, жоғыс мастерская мосты буд, манна кини бәді үлелдер, хамныр, оннатон бастыкы үлелерттен бұм көрәбіт. Бұ не манны күчөй байын тирегіне бұғылақ, біне сумка болар ге. Ага, бұ бастыкы үлелді ме? Тон бастыкы үлелдеме атып бі. Бастан білі хункалар әреді кәретім дейді. Онны оғу өрінген дейіне пака ұрали кәдім. Келин выжигание, но не мне будут бук, бук холобра выжигание кожа. Ага, бартон мы боровлан корон. Ага, боровлан кор бит мне, манну кункалар дает мне, ровно вот маннара рила ханалас то, он не мне. Холобра, буде то омус кор дохка бу бухита, хочу того была дохку дукти, и те холобра ти ту ястер кор дохку не катанах, холо, бельдитер форматом тута хеджер, он тон бу. Антон был волан. Тогда тогда вот хмин манна. Хим бир бли со временем келер волан. Я умру не стяк. Когда холовро бу хим нагас кожа манка формалак хунка гахе бу гавиттен бу бу кеннитен. Хана келер анди. Олгус чугай улалер диебиттер. Тиги тарахсир улалер оно. Иди ту ястарин ихин кадрюк котто дяне эпиттер. Инжиттер диебиттер оно. Кадрюк каре бу исетте тохтане уротуда ху. Бу мандек. Кистелен дете хатобу манан колбан ребят бит он на барте бедненен халбут тири бедненен бу костехчер ага все понна бу лана ми бу амбастан кидалим булади амбастан жахум кабу амбастан ага масынынан тигер гиверин нямди олхин келем барам ман бастан партипия ману кункалары ингнан орарек масна Бу мене холобра хим бір омрорго үлелях болмаға дей, онтон бу іті ту естарры бартын Светлана Николаевна масынынан болбаққа бәйдін үлетінен олық
Кожа растительного дубления или махан. Ага, он на книволана уратыта ген чарас, хорогота чарас болар, он на хорогота манна халын болар. Антон, конечно, чарас огна нары лелир орду, халынынын лелир кытана. Дэхэ эркеп не буджа форматын оңырогону, калабра бу имбир тоқара қатарарын болу, да? Ага, пада қатар бақын. Көнерелейін кебе хаңды? Сөп тоғыр. Онна, тон бу... Корр бы курдук бу эт курдук эннер. Ага, би ту яспыт эми колобра. Маны краскылы хадыра полкынан бара мен ити именно ту яска май гнатын ден краскалава. Бу биле бите хегер боллагана туах финишне лак эбетер рыгин болда. Крем. Отон специальные средствалар балдым для финиша ден. Оно туттам. Ага, отон келен холобра мен эйттен ылан барамын маннык туран барамын карыстыр өтүнөн кайдак мен жайыктакпын холобра. Кинидем эппетин ге буйнын экепстер битигер и жай бол. Ото осенен илии хохтак дейбити. Холобра маны эттен арытча инче дякын хэп болла дей. Бұл уже лақтақ инген. Булахта. Уны хаябат. Бу балардаганы уну, конечно, барбатыр, но күстәгәр дахаду уннан күт угыгытыр дахана, конечно, нялбаяр. Уанна форматын үтерен хэп. Аны хакас иттенен айып бұттар. Бу хакаскалар до дейбеттер. Унын бәйін ханағын чайет бойнен әмекә сәпіп бет. Өркемне олоқ илінен, барыда илінен оңғылар болан. Хайылдар, жау хордарын дөхерергер хайығын. Илін дорғуяр, онытын хакасыларға рейеқа. Білген ұлыққын хөп ту? Отто уже бұ ұйықтарға дұлы ұжет олыру бұн. Онтын ол кәнна хайын ағаяқ үлеляқпен. Отчатығар Светлана Николаевнан бен тұх еделяқыны бұйнына тұн хүнеланға барым инніне хүнеланға барам-барамын бұл жарығынан. Жарықтан бұдам деген тұпына үлелей жүркіне. Мен өркімге удачныға астылы үлелі Онтан манна кәлем барамын мағынларға үлелі Онтан пенсияға ол тақарым ағана ұржы толқыдан көрдіғам деп тұғынан жаргырабын, еменні бұл мағынға да ұстылығы да лекін бағар баппын демін. Онты үңіндіғаны деген көрбеді үйім. Олата егер бәйім ұры тұрқыттан хембет ұланы. Та еменні бәйім бәйбер оларын түгірі оңыр бұл кейдемін оның бағана алаға. Білген бұл манны қартысқа көсті оған, Светлана Николаевна үлелері ұлыс әлбәк, оның жа бігеге сүйе байы ол деке барыңын еқі қартысқа көсті өркемігер. Бұл манны кейін ұлыс кейін әлбәк инструментақ, толору манан жарыптан болан де. Бұл манны құлыбыра көрірді күрді кетеге қартысқаға хакас бербіт туыстары туралылар, көстерлер. Бұл манны инструменттарынан еті. Бұл инструменттары көріқ біт, бірген қартысқа көсті бүтін кәнді. Бұл жай инструменттар... Бұл инструменттері көрі кепсе қасылан Николаевна. Бұл қанна қаста бүкіні, оны тұқ оғырдары қолы бұрайын. Бір оғырдары бартын, ән тұқ қары ол оғырын оңыртырды оңды. Хөпті оғыр болын ден сақа кетігер. Бұл болағына ұжы ғатуғай үксе. Әне оған көрдері өққа де? Жұғасты. Үксе ғатуғай наборлар бұл. Антон болағына бұл балары, бағақалы оғырдары манна. Покровская диаколора киягам нам оттарбатым. Кини билдер маннык тимир уха болуақтақ, уже атынынан кәсіпін. Баға ақылы оғырдар емі. Иті тесінейіне денінен білген туғынан оғырға жабын. Ол онны болағаны кожаны еншетен баран. Или же маннык туақтарынан ойу түйірек қойып. Әбетер же иті бәйін ойу қалқаннан еңін түйірен баран. Бәйін ол
ойлорын оранта. Тәһәр ханай маны когор төрер тириге туха яганда. Хаягана. Өтүеннән сая. Өтүеннән ая. Арасы гор бар та бары бичә күдәнәре бу. Аһа. Тототына тири тириктен уратлах тоглы врагым бир калын тириге өркемне хайрын болот, чараска төркенне кийин болот да. Аттан аны шеден чите ханада. Конечно. Бәдем ме хикреттен дә. Оны менә бер илең оһуга, илең оһуга бу менә станок тора, этох тора ри бу. Тох тем булыр. Атта станок менә кыбытан барам мин тиге бина. Аха. Аха. Бу мастер-класслары идар до ден дигә күрәчләр бит әлбәттә. Ул сәлбә хәлде. Та мастер-класска өстә дә тиелек бит. Се, Светлана үләләре чикрыгы байдарын, хантан Атлыга касы видео ипттар. Манда була биги WhatsApp номер битегер, яхан номерин ипыяк пыт. Светлана Николаевна, ну мехи бе ачып чулаханыр, чонкай даханыр. Итлыга катынысып, бу холы братири оңығук. Үйелях болар ден Светлана Николаевна әтті. Онын хеги айылға дағаны қарыстағаныгар, айылғаны қарыстығы тұғыттан. Кеге холы бірайым бір маннык тири гонгстоқ қойып болмаға дей, тирген мұхок. Тосты тоқты қойғаны қойық, просто олық хайдарын тұқары әме хайды баран ерді болады. Кеге барта тоғы ұлар күйіға қойық, кеге барта елғаға ұлар бұт, түйіға ұлар бұт, онын қайда қарам ұларды тұтан берін, тириттен ұңырыр әме олыс үшігей. Оны жетті бұ көрі бұйт, Сланы Николаевны бәді мұныры бұлча егері, мұнық бұ Остоллаха бит, бартын олықтақты қоңыстығыд. Бұл олығаны басты көріп бітірі, тесінене денеде. Кожаға маңық өрі де тағар яқын деп, алдыға де түхер яқын деп, объемны ұрыған құрыл. Оны бұл құр түхер еңіне бұтерейіне илетаған дұу әлді? Илетаған, аға. Илетен баран қолыбыра бұл бастан маңық ұңыр өретін бұл қолыбыра Бұттығын өтшіна ғуала қалан қалан. Ол кәнеттен де бұхаған маңық темір бар. Олар отмей ноштен. Нағы жеде? Бұ маңық. Ері жәрттен ұлып. Маңылған барыңғы маңық, жөбі маңтықаған маңық. Қожаны бұхаған, онына ол бұс бұққынан әте тоң сияған жа. Қолан берір бұлан. Қолан берір ана. Солан берім баран де. Ол солын құстынан баран. Оны тұн бұ Маңында таба көрдім, бұл маңында арас бұғылағын ең ұрық құрды бітте. Ата бұтет маңында квадратнай бақара бітте біттерге реті оңырын іспетім. Онтан бұл күйен қаппан қайдан ұрыпын бақа үшеді тұл баққа жағын жаққа. Бартын ұлы бұру болан, жоттан. Маңында қабылылар қаппақ оңырық тақтын. Кеге арас бұғылағы бартын ұңыттырыр әбітте. Ата бұ көрі шүгейден пластилин күрдің. Онан болағына үншетен барыңын масқанын түгі бартын ұңырылар. Скульптура енді күрдің ұңырын тағырылар. Түхі әлбі қабеттірі құлы бұра бұ тирейінен жәртіне жоннар, тирейіні бағыла бұ жон. Қанна. Толып сенің республика үрдінен. Республика үрдінен балылар әті, аға. Паспорт қағығар ұрғыдан, қырасқылан, еңін ұрғыр жөнлері инстаграмы қағанар көрді бүтім. Құр еңін ұрғылар, әметісінен елар. Так, бұл маны көрдірі құтты өте біттер, ұғырдарын қайдақ түйірері өсі төгіл көп сәтін дейбіттер. Ата бұғырдық Ити бұға құрдығына маңық бұғаған, оңына бұрдық туақ бар. Маңық инструмент бар, оңын де маңық күрі-күрілаған сайталығы бара тұраған. Отшағына біле батары кейлер болла дей, оңына көжі құрдағына онтықатын тұтан қалар. Біле көнен қал бар. Қалан қалар, бәшәйт күрдік. Дөхер кемінен ұрыры бір ғымқаны кені еттіптар? Бір ғым Ты бинди деле курдын норо, мен ажол норо бинди. Олус кере үлелер дейбиттер, мухуктар дейбиттер. Бир еменен кем керди астаны чирита сымнан калбат то жана ипиттер. Хок. Атын бу менин норо терилерим колбары бу келингилер болла ди. Наха постоянно күнай туттар тох болбата. Болбата. Мухук болбата. Ага. Именно на выход биддемете
Кие ура хаджан биреме кемнеге? Маллаға хиту уран турдахана туақты болбат. Наоборот, келін десе тупстанихар. Кіне мебелі күні отугар, еген ете холовар харанарар де. Мастаған улақта атақына хаятақына хем бир згадамия харанарар еген бұд. Кіне мегурдыға ме бәті келін винтажный көрімденер. У мастер-класты ғынан үйпіптер ағай, манна Светлану лілерече. Шугейдерин, дене илжип пёга келбит, сахалы сумкалары тигер ду, дене юппыт. Дух полбатах, тегурюк полбатах, маннеки хумка-хумка курдук. А, хуах билеген андыгунан жарыктама. Сэп, онна, билен турар бу огордары тигер сэттивитти, Светлана Николаевна. Бу огордары бартынен бэн бу литератураттан, тустах бу... Кенегелептен ылар эркинди. Самай тункиги холобры хамай сумкага табыгастах охор ханныга бити. Оттон бу деңе инструменттен тутулупта. Мен инструментим болгону биле бастан үшүгейди коронан тутта элек. Эгин чимпыгын билелик бине бут инструменттерим болан бурстой огустар. Деңе инструмени Бұл манан жаргырғым кел балаққа үші инструменттері де қана деп еді. Оны сіннегестер еген адалар. Қолыбыры еті мен күлдірдім де бұл. Қолыбыры еті әргіте тұтуға, маңдық оғыр еген қаяғыңа мұжу. Маңнағыр өсі сіннегестер еген адалар. Бұтшығына өсі тұпсан беректі оғырда. Өсі мұндыр болын беректі. Оны то бәйінгі неке баға ханаң, Светлана Николаевна, онына коллаборативінен жарықтанын бағалақ істәңгенерге ән туғы бағарығыны? Оттын баға ханалақ болақына туғы бағарар хеті хан дейінді бұн. Тоға детаққа қожаннан білігін жарығырарға ұсловия болынай. Тірей дағаны зақастанылы қынып, инструмент дағастанылы қынып, онына ютубқа еңін, интернетке вашы қайдақ Тугун урор барда урлайчар. Багала, олог мастер-класс бегота бар ютубка. Бути снинья да бар, хайдак тигер да бар. Урут мин бастан хагалы бар салти док тенки хини хевлян кроретин. Кожандан жаргырге мин нэсэ. Кем дейді? Салти док ютубка бар. Ол балына біле кашылектары, картхолдардары, ханға біле начинающықты нені барды кәпси-кәпси көлдері. Онтан арай ол Петерге үйеріне тілді Москвалаға. Арай онда білер баға екейін күджар. Ол мен үйеріне тілді Москвалаға. Кені тиген әме өсі ол біле конструирование ол сумақ үйеріне әйдер әйді. Оны негінен білістің ду? Білістің, аға. Бәті тұны мен интерегіне кейбіт, тұтыма мотоциклынан ол самара олар ұрынтын ол ладивас біте Магаданғың үнтие, чо манан хүджана аспытын. Оны сәбәйін негінен тоқылан нақыны? Оттын ұлыған бұлан ұлық, просто бұл ханға немалары, ханға ғуардары, өсті қайда қынан тұпсарабын ден ол өттігер. Көрдірек құтты дейбіттер, мәні чүгіған көрдірек қай бұл құрдық әге әне бәйіғыт Светланаға әйбәйіске таққанғыд мәні қайықтын сәт, қақасты қақтын сәт. Бұл ұлыс интерегіне оңында кәрі өлелерден үлбақ бағай кеге үппітсіп, бары кәріқ сәбіттер, бары соғай бұрттар. Оңына күрдіктіңіне бұл елі болар, нені бар, оңына айлығаны дағаны ғардас қарыстыған сұлттан бұл мәні кеге оңыстыр. Оның Светлана ехәм бұл негеден дағаны бұл жарығын өсі хайда тұрдын. Бағар өрін әчілерден ең, оның кең құлыбыра ұлыс бұл тәлбәр, бейгі сақабыт сірі кеңі дағаны. Оның өрін әчілерден әрін болдар ден бәйбіт бұл бағаны алақ бұл. Оны бұл бейгі бұғасы бәске өлелігі бітенеген бейгі бұл маңына Светланаға WhatsApp нөмер бітегер. Светлана нөмерін, WhatsApp нөмер бітер бұл үйтілас бұл жаңғы қаян дағыны тексер яқпет. Оның бәйәғат сүйбәсті әңгіп шөйбік білсәрін. Оның күндік әрәчілер сақа табыта құқ бұл береге ікке сезонын намын өтіміктен әрі тұрар. Оның әйеғі тұқ бар, тобулуын бағарар жарытының, бағарар жаңғы әйеғі әстегені бағарабыр, Интерегіне жарыптақ болынген маға ханабыдың тептебет. Сақа атабыта құқ, беріні күтті үрі бірге әңәрін көрір бігі көрі әчілер бітігер әйеға
тиістің ағады олын, заман сайымыт кәдбітінен онна мастер-класты ақкенігені ғыларғыдын ончыл атын ұмнуман. Маннахин бір олыс әлбәқ мастер келбіді бұл сақағата абатағы оқ кенеге. Сақа националы көрдіретінірі компания бастықы әтәлігер сүйіз 11 қостауық немерге. Әйгі кәләңір үйтілаған ұлғықытын сөпоны тағанан Блеск барымағы әңіргер бар. Онына айыр националы кенеге қығатын әме барымағы әңіргер бар. Күнді көрәтшілер бет, бені күтті рейбелге болдым. Онына санағыт барда табылының әйеқа тоқ бар әті істің тұларда қағарды бітін терді біт. Светлана еқа мақтал болды. Әсі де тағарыла құлене бағарапты. Әйеғай мен мақтал кәлін білігіндер бүкітігетті.